Mar Chuimhneachan, le Ruairidh MacThòmais. Get my la hain at eich an oddag, chad ag adhi hi eindranoch gsyn bi. Fa an rawm, sgedich jim ar y bafis dig yn awm siod yn flionu. Pep a ddyn yn ymwch da, croch jy fo fwlwch yn hwmyd sy'r un yn os anon. Na cast yn nolag y gaif na sri fo sgelp yn siannu, ag is fo gach osyn rys yn cymag at yn gdeim. Fa a chwawn yr ŵr alaf, yn glir i'ch milis na clwysyn, sy'n sbrwylwch y gag at yn fawr rhi hynal hast. Har o caf ag iawn, sgwyn sgol awn y marwch. Fe gyd yn dras dy y gysyd y marwch yn mynd ag aif an y teich na ledi. Jeich blon y ffiliad y hwgli as yn hwmwr sy'n. Gwyn tegw fydd ag i cor y chwrs y glaswyr ystawrig na dy fe gysgol dwi'n tse, ach be sio yn dach i eich. Ys fai cwrt rys yn tseolwch o chwl y bleonau. Fa cain i gynnwch gyd i angol i bistau eich i fwyllio'n neig blon y ffiliad, yn darn yn olau gyfai as yn teisio. Ys sydd yn nwch dŵl beg ege, sach o coddwch riahar ys yn as gadan, ac rw ydwch na biar ys na bariaf ys i angol. Se yn ledi lia y fi gore. Se Mrs Wood y fi gath na lichtrych yn eich i, agus se sy'n y fi gyfaist o'r sgolau agus y gyfinist o'r ddore. A chyrw cach gain nad yr o'ch y lehyd sy'n y gan am y gra. Chaf i gael cyrst ben iain, nhw bawnt roch haramwch efo'ch ydd ben tygysg, agus coiw chyrw farag sy'n biach ydd yn ambasdru yn dynnegu, nhw yn rwa bio nhw maraf. Bes gyn chwch y lafwch yn adys gyn i gra dat mae'n ein. Se sef eich anag adri yn clar yn ydy, ys yn ledu lia na nach byg ein fahedd. Byg i fain cor y lich ydda am edrych gai, stoch y ywyd na gas y flionu. Char o card yn eich gas yn ielan awn. Yng ysmwrwch y haramwch taliad, fach o bygs chw medr i ahad hen, ach fach o fasedd gymiach o giar ys na dynnu fwn da aniga. Llyna gyda, nach tri gyhiw yn adar o dan yn dynnu bygu, mae'r gyffag yn neint yn ymbiehyg nach dwedd yn corp. Cha be gro cwys colas y taramod na ddefas ysgol gro'n bieg yr un eint yn y farwch. Ach, y dyhogydd, yr o dyfawn gynadroch hannu gan ywychgydd, agus sy'n clarc y fe gy chomedi yn yw, gydnach rwach og. Fa tyrefau yn obod nysgolio y ganyan gwys. Siclefeg dy cheili, fe gy janw. Bron ac fwch na sias o rawm sy'n sy'n biach a hoi tîc y hwlw tra, y gwbod y lior i chyn sy'n chanw ffigdar yn bygau don chwain. Behe yn rhan o'ch, gwyn chatref, gwyn tolein sy'n, chaf i gydol gwn y bai sy'n i jyd. Egon y gynioglis hyn chy chanag i cael ach grol o yma hân, y sydd i sy'n rhad na hyn yr y gianw ydyn dachu. Cha be gylig i gilis sy'n na chrwmad i anus ddau sy'n mi o'ch jesio leich gyda cywn. Ach na mes gyro tine sy'n mysg na clanyu fi gy as yn tysyn mys cwrsio i o'r un y nyrs y taddag sy'n laif chwdych. Fa mora yn y gychwain mae Jane. Hwgw sy'n yr eisht yn y carsten, y lefyg na bardoch ydd gach tri yw. Fa dydd yn tyg gyw grein. Fa cain y chwri ac y orau, gyda fad gymas gabtio y ffag yn tyl yn ys. Sydd Alanean hawl yn Australia y gwbydd er tŵ hynny'n chyrwch. Fa cwhyr yn y falau gyda llygu mys dy iws i chan ABC Cyrst. Hw gynlaf sgrif y gegau na cain yn tadd y fe gilys y fiawn. Sfai smynwch yw na ddefas ysgol gyda cosg tŷ jyfan y ffiach yn rhywdoch yw'n achlagen. Ta, cha be, agus ddwth fyrwch chi, san yn Hong Kong y chwydda sy'n y charst gan y ffost, char oes catr o'n teoch ag enwch. Carstele a Canada, carsta Canadaes Africa, gan a tri a sasin, ys lietwysan a gwaschw. Nach biontoch nach dan i gyn a medd y gai yn blionu. Carst fan faistydd sgolau, ys carst fan y finistad, chadwg i ach sŵl chaf a goch orysyn. Fe gymaisodd sgolau yw oedd yn y ffa sgi.
and dara uad chadigig smijaste. Agus choluas a vedaga imaragad klein na skole charu ausigad oedd the kainj. Gleva. Va tolli chi gilior gyrw bentsiagisgeg eich o eidfor sefas yn ielan. Ach bych addys yn uad nhw'n ydgrwyn chi nele. Ceil i fag fydd ych yma le sgybyg o fel cosio. Tyg pal y mach. Va tyg an ydyn nagyr o tein is ferfiach yn ysdach y gael dyn ach cydig a fas fo ydd beinc ach yn tyg pal y mach yn dyn eidion. Egon gnwyd yn y badge ffola ffondachu. Nwasaland. Tyg can sy'n yn stach yn ynnichu. Dyn tyf y fain dŵl y limig am eddygau yn tŵrys sio. Chachanig i gw. Ach fa y hi dreigau sgiblwch yw bygau Gydnach bych caffau gorau a sefadyn, char o ma yn tei agal mar gynghydd y gymwyrth y hi da. Fa brisgat na ga ydym prannwch cho min sy'n anach brogan tach gydioch a rhyw hwgal a sefyrach dŵlar. Fa balwni chyn hw ydd yn crwau orstan na'n stiol yn edrych bar, fa cael ym ychrap ar y fiach yn rhi sgrif y gyanw o'r le pensel ddwy. Char o ahad bio bronia, sganach ga balwni rhywf gan y sydd. Fe ddig i sgrif ag fegydd yn hwmer ag ys bygyn nhw sy'n tîd y teon. Char o ffeym eich ti, a strain efa sydd y fiach milis eich yn gachagnig, a cha higych maddiar na sy'n. Is fi'ch corym eich y cwr ag y ianwyr i maddi anu, a ty fi'ch i carach na te a ddybu alw. Chafwr na chrw maddi anu cho geol edrych chwain rhi hein. Is fanewch gyn y falech gyf o hogal gwtasg ag yn hannu, is uedd yn adrynna llawn sy'n gan fwa. Si bod yn eich nion o'ch fas y ledi. Fi'ch i nar na uedd cho cwr atioch, Ach is trí cychwnig maddi arni na dda fe gys i mwyn y balis na cael ag yn oge is co fasyrau i'r co, y hogeg i'n pepad neoch sy'n hos i hi gael lefyg. Fyr gyroch asan smyn i'ch maddi arni. Hanny gyroch yn ydaris is chwolad yn daris ga ysglwg is gw crwy chael yn posthu. Lidrychyn! Lidrychyn! Chanad y fi stadag balis lys yn cianu cad bwydioth. Lys na had y cosg y gynolag ydd carstyn. Cha ma ddiannu chwn yn dar eisys heili sdiach lo. Sa'n leis y fys at co yw hwdy rys y ledi. Han te gwrs tharing sy'n mynd gael hiwr i gyf. Nydd heil ma ddiannu fa ledi na se gyfordd fex na lichtrych yn edrych bialw gynnysglwg. Nach bria stamp o hor y syd, as ish, cha bod na syrwyoch sio hannigi. Ha bawn, As a lady, tog i ffoet gwrs yn copan y lianig. Se cwhyr ag elef a syd, ysgolaf ma ddiannau gwy cawn ele yn tehe. A medd y gai, de neoch gyda gaint yn tŵrys sio. Biarlan a chrwyedd y hun yn nwch co yw. Fe ddi son y gylio'r ffadol as na carstyn mewn cwrstor sy chlawn fe gyrwydol sy gefoch sa dyn eisiau gys y damar i chi'n o fa môr y fag yn tyn y ledi. Yna ti fi ceinoch yw eddol las yn daflon y ieg y ddichyd y ddash. Ach stadil eisiau yn tamalt. Ha by gylio'r hw ceinoch yw eith. Agus fa ti eich ein eich eith. Nwydd ffors i Seamus Wood yn ynglasgw fa obydd gawn a sefalysyn, is fa esyn ydd gialog a'n gyffag a obydd yn ameddygau. A charwyd y garag y dag yn y ffag ffarag yn gys. Se bwyn y fawn gan galaf asyn le sien, agus fa eich yr ilentyn yn cawn Siam Iersyn. Rhaen i sy'n, ach fata mysrwn y Siam Iersyn o'n, fa ysigau gro llanw gofi eich. Charwyd yr son i sy'n gos o rigig i, Ach yn jannu chad grön o'ch ys le chile. Mialig, mialig. Nad yr anig isio medd y gai. Fa Seamus Wood ydd boddon o'ch elu lorag. Agus gyda fa John o'ch chileg hi gysi. Chalig y gyntam o'ch lag o ala ddash. Hanig maddi anach o'n yndari sy'r isd. Lydad tyliag y ieddaf, as is. Sut o'r tsŵl i ar y ddefod. Sydd yn lichtr y fag yn ysgol y cast. Chaniel y faddiannu, rygydd yn chile yn yn gw sef sogydd. Chaniel yn cori i aram.
Chachlech mi nach jidj mi lai at ránuch. Chabi fíma gim at sípa. Chabi kafa gori na savatin. Hug ma di anu nade nach ruairidh tiar tiol. Gada ba chich mi nach anon fogorstig an chobani. Chruairidh mír iche. Svalichet gynna fersglech. Heili eða sókuð gu kján hér sin tehe. Agusin sin hannig gilianu. Gile van. Ise anna meða gai fann a chanat ag í dynju. A chan dynju ekki hén, stíma hafa sin. Gó an doktor a vaka fríholig trúas gí, no stóchun a chan jíse gó a trúas. Fá hén gyn tjöloch, is hú da gyn hugagat an gile nan tugu í ket gaif. Agus rhaen i sin. Se rwt dwylu gyhoan y ma sy'n tolg y chwyd yn y me. Heili co yw sy'n cael nŵnio hannig i don falasio, don sgolsio, don teisio. Ys fa medd y gaig yma ffod ar falaf. Ys fa yn dŵl gyn rhaen i ffeim. Fa lichydd y tîn yw'r na gas y flionu. Mae'r chain y chan. Ys fa ysegau gwrwm balwch na gynnu yn yw, agus ei gle choloch rhi he. Gysgyl i lichydd agus lefi i. Chai hyn y djeich blon y fichyd dan sy'n hiomr na'n smal. Fa na carstyn, na djelaf, na liorichyn, ma'r lua. Chai sonys na sbrwlioch. Ys hos i chyn sbrwlioch y gad ma'r yfyrdoch ish. Fa chi? Y marwch.